J'ai trop essayé d'apprendre par cœur le truc, mais alors, j'arrive pas trop à le dire en français, donc je vais le dire en anglais. Speak the speech. Mais là, j'ai vu plus de même. Speak the speech, I pray you, as I pronounce it to you, trippingly on the tongue, but if you mouse it, as many of your players do, I had as lived the time crier had spoke my lines, nor do not spoke the air too much with your hand thus, but use it all gently, for in the very torrent, tempest, and as I may say, the whirlwind of your passion, you must speak yet, and acquire a temperance that may give it smoothness. Oh, it toughens me to the soul to hear a robustious periwinkle-patted fellow tear a passion to tatters, to very rags, to split the ears of the groundlings who, for the most part, are capable of nothing but inexplicable dumb shows and noise. I would have such a fellow whipped for overdoing termagants. It out, Howard. Pray you avoid it. Be not too tame neither, but let your own discretion be your tutor. Sweep the action to the word to the action, with this special observance that you may not overstep the modesty of nature. Anything so overdone is from the purpose of playing, both at the end, both at the first and now, was and is, to show virtue her own feature, scorn her own image, and the very age and body of the time is form and pressure. Now this overdone or come tardy off, though it makes the unskillful loss. Cannot but make the judicious grieve, the censor of the which one must in allowance overweight the war theatre of others. For there be of them that will themselves lost to set on some quantity of barren spectators to lost too. So, in the meantime, the necessary question of the play be then to be considered that's villainous and shows the most pitiful ambition in the fool that uses it. Go make you ready. Voilà, sinon je peux faire le fameux temps reconnu, redouté. Orage. Orage. Au désespoir, aux vieillesses ennemies. N'ai-je longtemps vécu pour cette infamie? Ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir dans de laurier mon bras avec respect? Toute l'Espagne admire mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois affermi le trône de son roi, trahi donc ma querelle et ne fait rien pour moi. Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacée, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte et mourir sans vengeance, ou vivre dans la honte? Comte soit de mon prince, à présent gouverneur, ce haut rang n'admet point un homme sans honneur. Et ton jaloux orgueil, par cet affront insigne, malgré le choix du roi, on a su rendre indigne. Et toi de mes exploits, glorieux ornement, mais de portes de glace, inutile ornement, faire jadis tant à craindre et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Bah, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur leur agréable colère, digne ressentiment, à ma douleur bien doux, je reconnais mon sang
à ce noble coup. Ma jeunesse revit dans cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux porte un coup mortel. D'un soufflet insolent, on eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma généreuse envie, et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien. Pour venger et punir, va contre un arrogant, éprouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter, je l'ai vu, tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids. Dans une armée entière, j'ai vu, par sa valeur, 100 escadrons rompus, et pourtant dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est, mais de grâce achevé, le père de Chimène. Ne réplique point, je connais ton amour, mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher, parce que c'est le père de ta meuf, plus grave est l'offense, hein, c'est encore plus grave. Donc, va tuer. Venge-moi, venge-toi, montre-toi digne fils d'un père tel que moi, accablé de malheur, où le destin me range, je vais le déplorer, va, cours, vole et nous venge. Alors le fils se retrouve tout seul, Rodrigue est tout seul et réfléchit. Est-ce qu'il doit tuer le père de sa copine? Est-ce qu'il doit venger l'honneur de son père? Est-ce qu'il doit ne pas tuer le père de sa copine et du coup être un bouseux et pas avoir d'honneur? L'honneur de la vendetta, l'honneur quoi. Il se prend la tête. Il se prend la tête. Percé jusqu'au fond du cœur. D'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle. Misérable vengeur d'une juste querelle. Malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile. Et mon âme abattue cède au coup qui me tue, si près de voir mon feu récompensé. Alors le feu à l'époque c'est pas... T'as pas du fireman, mais putain tu me passes ton kébri là. Non, le feu, son feu c'est mon feu récompensé, c'est son amour pour Chimène. Voilà. Si près de voir mon feu récompensé, oh Dieu, l'étrange peine, faut-il tuer le père de ma copine, faut-il punir le père de Chimène, faut-il punir? Si près de voir mon feu récompensé, oh Dieu, l'étrange peine, en cet affront, mon père est l'offensé et l'offenseur, le père de Chimène, que je sens de rudes combats, contre mon propre honneur, mon amour, s'intéresse. Pour venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, me dit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés mon mal est infini, oh Dieu, l'étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Je sens de rudes combats contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse, il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés mon mal est infini. Oh Dieu, l'étrange peine, faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour, cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine. Mais tu donnais pour venger mon honneur, mais tu donnais pour perdre ma Chimène. Il vaut mieux courir au trépas, je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père, j'attire en me vengeant sa haine et sa colère, j'attire ses mépris. En ne me vengeant pas de mon plus doux espoir, l'un me rend malheureux et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir, tout redouble ma peine. Allons mon bras, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans
offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Alors, Don Rodrigue va voir le père de Chimène et il arrive et lui dit tout enfariné: à moi compte 2 mots. Bon, enfin bon, il tue le père de Chimène, voilà. Donc après, il y a tout le problème de savoir si il peut retourner vers Chimène. Alors il retourne vers Chimène et puis bah, il lui fait la gueule évidemment. Et puis bah voilà, et donc il passe la vie à s'embrouiller et c'est l'amour. Mais quand même, celui que je préfère, c'est quand même Misanthrope. Ouais, quand même. Et alors, je trouve ça rend bien quand on le dit tout seul. Ça fait le mec qui se bat avec son ego, avec lui-même, quoi. Ego. Et même Hamlet, il dit ego, selfish proudly, enfin l'ego surpuissant et qui te gêne dans tes. Bon, alors voilà, donc faut rester à sa place. Rester à sa place. Mais alors après, au début, je me disais, bon, alors dis-toi que t'es qu'une merde, comme ça tu restes à ta place. Mais bon, en fait, c'est pas la bonne solution, hein, franchement, parce que là, non, c'est pas la bonne solution. Donc, la meilleure solution, c'est de dire. Qu'est-ce que je voulais dire? Je sais plus. J'avais un truc que je voulais dire, c'était important, mais. Ah oui, ce que je préfère, c'est ça, c'est le misanthrope de Molière. Ah, parce que là, et le misanthrope, c'est quand même le mec qui aime pas les gens, quoi. Donc, mais alors, et moi, je trouve que ça rend bien. Le misanthrope, moi, j'aimerais bien le faire en spectacle, tu vois, à Paris, là, c'est rue de machin, là, je sais pas quoi, c'est une copine qui invite les amis dans un bar pour faire des impros et dire des poèmes et des textes, et voilà, et donc je vais dire ce truc-là, et je pense, enfin, voilà, ça, je vais passer pour un psychote, mais alors, ça fait assez, genre, imaginez le ouf à l'hôpital psychiatrique, et là, le ouf, il est là, il a 2 personnes qui se parlent en lui-même, et il est là, il dit: qu'est-ce donc, qu'avez-vous? Laissez-moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi, quelle bizarrerie. Laissez-moi, vous dis-je, et courez, vous cachez. Mais on entend les gens, au moins, sans se fâcher. Moi, je veux me fâcher et ne veux point entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoi qu'ami enfin, je suis tous les premiers. Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de l'être, mais après ce qu'en vous je viens de voir paraître, je vous déclare honnête que je ne le suis plus, et ne veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accablé, un homme de caresse, et témoigner pour lui les dernières tendresses. De protestations, d'offres et de serments, vous chargez la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande après quel est cet homme, à peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Bon, alors là je fais pas bien les 2 personnages, mais et vous le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si par un malheur j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable, et je vous supplierais d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt, et ne pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie est de mauvaise grâce, mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère, et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Il est bien des endroits où la pleine franchise
franchise deviendrait ridicule et serait peu permise et parfois n'en déplaise à votre austère honneur, il est bon de cacher ce qu'on a dans le cœur. Serait-il à propos et de la bienséance de dire à mille gens tout ce que de l'on pense, et quand on a quelqu'un qu'on hait ou qui déplaît, lui doit-on déclarer la chose comme elle est? Oui, quoi, vous iriez dire à la vieille Émilie qu'à son âge il sied mal de faire la jolie et que le blanc qu'elle a scandalise chacun? Fort bien, vous vous moquez, je ne me moque point et je vais n'épargner personne sur ce point. Mes yeux sont trop blessés et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objets à m'échauffer la bile. J'entre en une humeur noire, en un chagrin profond quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font. Je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. Je n'y puis plus tenir, j'enrage et mon dessein est de rompre en visière à tout le genre humain. Ô Dieu des mœurs du temps, mettons-nous moins en peine et faisons un peu grâce à la nature humaine. Il faut parmi le monde une vertu traitable, à force de sagesse on peut être blâmable. La parfaite raison fuit toute extrémité et veut que l'on soit sage avec sobriété. Cette grande raideur des vertus des vieux âges heurte trop notre siècle et les communs usages. Elle veut aux mortels trop de perfection. Il faut fléchir autant sans obstination, et c'est une folie à nulle autre seconde de vouloir se mêler, de corriger le monde. J'observe comme vous 100 choses tous les jours qui pourraient mieux aller, prenant un autre cours, mais quoi qu'à chaque pas je puisse voir paraître, en courroux comme vous, on ne me voit point être. Je prends tout doucement les hommes comme ils sont. J'accoutume mon âme à souffrir ce qu'ils font, et je crois qu'à la cour de même qu'à la ville, mon flegme est philosophe autant que votre bile. Mais ce flegme, monsieur, qui résonne si plein, ce flegme pourra-t-il ne s'échauffer de rien? Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, que pour avoir vos biens, on dresse un artifice, ou qu'on tâche à semer de méchants bruits de vous, verrez-vous tout cela sans vous mettre en courroux? Oui, je vois ces défauts dont votre âme murmure comme vices unis à l'humaine nature. Et mon esprit, enfin, n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé, que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups pleins de rage. Je me verrai trahir, mettre en pièces, voler sans que je sois. Morbleu, je ne veux point parler tant ce raisonnement est plein d'impertinence. Ma foi, vous ferez bien de garder le silence contre votre parti. Éclatez un peu moins et donnez au procès une part de vos soins. Non, je n'en donnerai point, c'est une chose dite. Mais qui voulez-vous donc qui pour vous sollicite? Qui je veux la raison, mon bon droit, l'équité? Aucun juge par vous ne sera visité? Non. Et ce que ma cause est injuste ou douteuse, j'en demeure d'accord, mais la brigue est fâcheuse et peut par sa nature entraîner, il n'importe, et peut par sa nature entraîner, il n'importe. Je veux voir jusqu'au bout quel sera mon procès, et j'aurai le plaisir de perdre mon procès.